Хайырлы күн, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Ална сығарылышы, студия Айгүл Мөхәммәтчина. Өткен алнаның иң мөһим вакыйгалары турында беҙҙең бүгенге сығарылышта күрә алырһығыҙ. Һәм тәүге материал Урада ғәйете Күмертау ҡалаһында нисек билдәләнеүе турында. Бишенсе июль бар дөнья мусулмандары ураза ғәйетен билдәләй. Күмертау ҡалаһы халҡы ла был көндө изге Рамаҙан айы тамамланыу айҡанлы мәсеткә йыйылды. Иман йортона йыйылыусылар бер-береһен байрам менән ихлас күңелдән ҡотлап, изге теләктәр теләне. Тормошобоҙ имен, киләсәгебеҙ яҡты булһын тип хәйер саҙаҡалар бирергә ашыҡты. Тап иртәнге 9-да ураза ғәйетенә арналған тантананы Күмертау һәм Көйөргәҙе районы имам мөхтәсибе Салауат хәҙрәт Баймөхәмәтов асты. Ул уҡыған вәғәзде һәр кем иғтибарлы тыңланы. Үҙе өсөн һығымталар яһаны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи-р-рахмин ва саллату алейхи ва сахбиһи әжмәғин. Хөрмәтле мөбин дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Сезгә бетмәс төкәнмәс туганнарым, ике дөньяга сәлам тәүгә, саулык, сәламәтлек, иминлек белән ишәрнәсе биттен. Менә алхамдулиллаһ шөкер. Быелгы 2016 елгы ураган тоттык, алхамдулиллаһ шөкер. Урда тоттык, тарабих намазына килдек, бик авырда булды тонарым, эсе көннәрдә булды, шуңа күрә сабырлык Аллаһ Тәала безгә бирделәр. Урларын тамамлап, тарабих намазларын тутырып укып алырса, бергәләшеп менә шул бәхетте күрдек, әлхамдулиллаһ шөкер тонарым. Шуңа күрә менә Рамазан айлары бер ай ураза, бер атна күп кенә үтте тонарым. Бик еңеллектә. Шуңа күрә барса узганнар да алдагы көндә дә шулай хәйер кырсасын теләр, насыйп итеп киләсе елларда да шулай бергәшеп шатлыкларда Рамазан айларын каршы алып, уразалар тотып, шул бәхетләрне барыгы күрергә насыйп иттен. Ураза айларын беткәс, менә ураза байрамы, ураза айлары бетте бит, ураза байрамына килеп итте, алхамдулиллаһ шөкер. Менә безгә Мәскәгә килеп, сәйсәргә Сейләр әзерләлек, алхамдулиллаһ шөкер, аның белән башланык менә иң беренсе бер Биләев Борис Владимирович Хужаның сорынык рөхсәт, ул безгә рөхсәт бирде. Бөтен предприниматель шәһәрләрнең предпринимательләре безгә ярдәм иттеләр, сәйсәргә туганнарым. Иң беренсе ярдәм кул тузды менә Гайсин Гайдар Мишарипович, икенчесеннән Исхаков Зинур Закирович ярдәм итте туганнарым. Нәрсәне тәфсил менә даже ярдәм иттеләр, әйталар әйтергә кушмадылар, тоңдан христиан егетләрлә ярдәм иттеләр тоңдан. Менә нинди дини, алхамдулиллаһ шөкер, ислам дине. Ике өч кеше ярдәм итте нигә христиан егетләре. Алда нәрсә әйтәсең? Рәхмәт кенә әйтәбез тоңдан шуңгылар. Менә без үзебез генә бер-бер түгел, без төрле нидә торсак та, аны милләт булсак та тоңдан, алар да безгә кул сузып торлар. Рәхмәт. Бу көндә фитр садакаһын бирү мотлак. Уның күләме өйдәге кеше ханынан сыгарыла. Фитр садака диләр, ураза аенда бергә. Фитр садака быйылғы болды, уярларға 50 тәңкә, урта сама яшәгән бәндәләргә 150 сум, байларға 250 сум, менә шул диде. Күп кеше фитр садақа китерде, алхамдулиллаһ. Ул фитр садақа тоннарын бергә ел буена безнең бюджет тәңкә тоннарын, светка, газга түләргә менә шул акча итеп тор тоннарын. Ул кайсы кеше әйтә лә ул ни иде. Ул акчаны кайда китерде, менә ел буена шул акча итә. Бу атна буена хәйер бик әз төшә, ну мына шул бер елга итеп тора безнең бюджетка, мәсәлән, бюджетыбызда. Шуңа күрә билгән бәндәләрнең фитр садакларын тоннарым зур-зур рәхмәт белдерәм килә тоннарым. Аларга ла исәнлек, саулык аларга, гаилә бәхетләре аларга, үз баллары белән шулай янәсәләр белән бергәләшеп, бергә бер тәм булса, гөрләшеп унтырга насыйп иттен. Ураза әһәмиәте зур, ул кешенең тәнен дә, йәнен дә таҙарандыра. Рухи яҡтан байыта ди оло йәштәге кешеләр. Аның әһәмиәте халыҡты тәртипле яшәтүдә. Аллаһ Тәгаләгә без шу хатым кирәк, күпме без тәртипле яшәйбез. Тәртипсез яшәгәндән дөньяның тәме юк. Шуның өчен халык тәртипле булган өчен Аллаһ Тәгалә ураза керткән, бүтән төрле әйткән. Шуны без тик алып бардык. Байрамға инәй бабайлар менән бер рәттән башларына яулық ябынып, төбәтәй кигән яштәр килеү бигерәк тә матур күренеш. Улар барыһына ла иҫәнлек, һаулык һәм донъялар имен булыуын теләне. Мин бөтә ҡалалағы йәшәгән мосолман ҡәрҙәштәрҙе ураҙа байрамынан ҡотлап киткәм килә. Уларға иҫәнлек, һаулыҡ. Ай, изге ай инде. Яҡшы үтеп китте. Ура, бөтә мосолманнарға иҫән һаулыҡ, изгелек. Бер-береһенә ярдәм итеп, мохтажларға ярдәм итеп, шулай итеп яшәһеннәр ине мусульманнар. Үзләренең телен, илен һаҡлап,
هر بکم قیدی اشی شوند تلرینم تنسلق بلهن خلق را دسلق بلهن مناسبت لر یاکشرهن بالالاری تن هاو بلهن کلاسک با خدلا توفیق لی بلهن بار بذندا بار خلق تندا شلای بلهن الله برتا من بال بایرام کنند شول خاتل ما ترکنده مسلمان درگاه بدن توگان درگاه بدن تانشترم بدن پنشترم و شور داد بایرام من بایرام من شول خاتل ما براب کلیت بشت ایکن سیل غلاش لایت ما توریت قارشال و دارن برگه برگه تاتویش برگه ایفن نکت هاولقت سلامت لکت ایند دنیالاری من بولب ماتوریت بیشترگه یاد هنی نینده. بدن کمرت و خلق نه. ایسنلک تنسلک، باخت شادلک. کلاسیلارن در رمضان شریفلرن خورگه نصیبت. ورزاغایت لرن دملاي شلای برگه برگه ود کریگه نصیبت. ایلگه کنگر تنسلک لیستن. الله تقله. تاوسیرت سرعت تامین تلرینم کمرت و خلق هنگ مسلمان دارن. بدن ریسپولیک هنگ مسلمان دارن. رسیدن مسلمان دارند، بهت دنیا مسلمان دارند، ایمنلیک، شادلیک، بخت، اذن عمر، الله تعالى تابانگز، حرمتی خدیرلی مسلمان دار کشیلره. اش بایرام بدنگو سندور، شوگا کره، بگنگو کندرد، توگان داره قبض منن، برگه بولرگا تلیمیده هدگه، بایرام قبض، ماتوریت بودن. Ғайт намазынан ғың мәсетті табын құрылды, үстелдерге тәмлі-тәмлі ризықтар қойылды. Бір ой бойына орада тұтып ғына өткес, мұсылмандар матур етіп байрам етті. Хакимет башлығы Борис Беляев қалала бизнес өтеші тұрағында доклад мінен өфі қалағында сығыш яғаны. Доклад Башқырыстан үшқаларлық ассоциация ұлтырышында яңғыраны. Өзінің сығышында хакимет башлығы алда тұрған мәселелер, мүмкінліктер һәм бизнес өтеру алымдары тұрағында һөйләне. Өфі қалағында Башқұртыстан үшқаларлық ассоциация ағзаларының ейілдіші бұлып өтті. Онда Құмыртау қалағы хакиметті башлығы Борис Беляев қатнашты. Ол тұрышты Башқұртыстан хакиметінің премьер-министр орынбасары Дмитрий Шаронов асты. Ол бұнда ейілдіштардың әхіметін айыры білдәләні. Сүн кетек бірге үшқаларлық бірләшмәінде болған проблемаларды оңышлы хәлетіп бола. Но, честно говоря, все-таки вот положительных сообщений не хватает. Мне кажется, что нужно просто нам собираться чаще, нам нужно обсуждать более важные вопросы, которые вы сдвигали вот с мертвой точки, такие уже замшалелые старые вопросы, которые нам мешают просто развиваться. Обсуждать, мы давно планировали уже обсуждать и приглашать на обсуждение главы администрации, да, особенно там отличившихся районов. Барғынан башқа, үшқуарлық үлгәінді алып тұрған муниципал бірмәктәр рейтингі аталды. Өткен ел бойынса төп көрәткістерге үмғақ ехалды. Үшқуардарға ярдам көрәтті бойынса республика программы өтәлешілі иқтибархет қалманы. Құмыртау қалағы үшқуардарға ярдам ету мақсатында рекорд көлемді оқса еліп ете алуы білделенді. Республика рейтингінде төп көрәткістер бойынса қала округы лидердар етебінде. Которые предназначались для моногородов, забрали. Таким образом, с Кумертау вообще получился по объему средств на третье место вышел после Москвы и Санкт-Петербурга. Ултырышта моны қалалар шарттарында ад һәм ұртаса әшқуарлық өтеші елдары тұрағында доклад менән хакимет башлығы Борис Беляев сығыш яғаны. Хакимет башлығы тәжірібәбінен ұртақлашты, проблемаларды атаны һәм мүмкінліклер тұрағында хөзі алып барды. У наших предпринимателей скоро буквально осенью этого года появится уникальная возможность стать резидентом территории опережающего социально-экономического развития, статус которого город получит в октябре этого года. ТОСТР дает резидентам большие налоговые льготы. Так налоговые преимущества и земельный налог полностью обнуляются. Отчисления от заработной платы снижаются более чем в 4 раза. Действуют понижающие коэффициенты по налогу на прибыль и налогу на добычу полезных ископаемых. Құмыртау қалағы хакиметті башлығы эффектив еш мүхетен болдыру һәм бизнесқа ярдам ету үшін мақтау қағыдымынан бөлекләне. Ұлтырыш советтің яңы составын һәм үшқаларлық ассоциацияның ревизия комиссияның айлауымынан тамамланды.
Мәктәп аратуғлануы комбинаты һәм идарәтеу компаниялары бурыстары, күп функциялы үҙәк кеше һәм урындағы депутатар советынә һайлауҙар. Был сессияла ҡаралған һорауҙарҙың тик бер өлөшө. Барыһы депутаттар 62-нсе ултырышта 11 ҡарар ҡабул итте. Мәктәп ара йәмәғәт туҡландырыу комбинаты 15 миллиондан ашыу бурыстар йыйған. Был мәсьәләне хәл итеү маҡсатында муниципаль милек өлөшөн ветеран яуаплылығы сикләнгән йәмғиәткә һатыу ҡарала. Был инициатива авторҙары һүҙенән ойошмаға бурыстарын ҡапларға һәм финанс хәлен яҡшыртырға ярҙам итәсәк. Улдырышта ҡала округы советы депутаттары бындай ҡарарҙы хуп күрә. Наибольший рост задолженности фонд ДПЛ произошел в 2014 году из-за высокой численности работников. В 2014 году по сравнению с 2013 годом расходы предприятия выросли на 9 129 тысяч рублей. Основной рост произошел по статье оплаты труда с отчислениями. Барыһы 62-нсе ҡала округы советы ултырышында 11 һорау ҡарала. Депутаттар ҡала округы уставына 13 төҙәтмәләр индерә. Приватизация прогноз планына өҫтәмәләр индереү һәм бюджетҡа үҙгәрештәр тураһында ҡарарҙарға тауыш бирә. Был ҡарарҙар ҙа был ултырышта берҙәм тауыштан ҡабул ителә. Шулай уҡ депутаттар күп функциялы үҙәктең аҙаҡҡы 4 йыл эше тураһында мәғлүмәт тыңланы. Это включается до изготовления попадания в и сокращение ожидания очереди до 15 минут. Следующее – снижение административных барьеров при получении государственных услуг. Производительная коррупция, исключение непосредственного обращения потребителя в органы государственной муниципальной власти. И создание благоприятной среды для организации бизнеса субъекта малого и среднего предпринимательства. Сессия эшендә коммуналь түләүҙәр буйынса ла бурыстар аталды. Был мәсьәлә сектәрендә алданыраҡ финанс тотороҡлыҡ булһын өсөн идара итеү компанияларын берләштереү тәҡдим ителә. Бөгөнгә Көньяҡ биҫәһендә ошондай уҡ исем аҫтында ойошма эшен алып бара. Тағы ла Үҙәк исем аҫтында ошондай ойошма эшен башларға тора. Совет ултырышында уны ойоштороусылар составына транспорт база предприятиеһен индереү һорауы ҡарала. Обеспечить качественное содержание квартирных домов можно только применяя эффект масштаба. Необходимо обслуживать достаточно большое количество домов для того, чтобы предприятие приносило прибыль и было высокорентабельным. Только такие управляющие компании могут отвечать современным требованиям. Сессия эше аҙағында депутаттар яңы состав һайлау датаһын билдәләне. Улар берҙәм тауыш биреү көнө 17 сентябрҙә үтәсәк. Көн тәртибендә булған һорауҙар тикшерелеп бөткәс, һүҙҙе хакимиәт башлығы Борис Беляев алды. Ул педагогтарға берҙәм дәүләт имтихандары һөҙөмтәләре өсөн рәхмәтен әйтте. Результаты ЕГЭ по математике, по русскому языку у нас лучше среднего республиканца. Поэтому я большую благодарность выражаю нашим учителям, Марине Владимировне, директорам школы, учителям математики. Мы русским языку и по всем предметам, потому что на самом деле работа была проведена очень так серьезная. Мы все поняли проблему, ее решили. В прошлом году были чуть хуже оценки, некоторые не получили аттестацию. В этом году у нас намного все лучше произошло. Я большое хочу еще раз вас поблагодарить. И природно сказать, что молодцы, я думаю, что Кумертау у нас еще покажет первые ряды именно части обучения наших детей. Илдә булған күңелһеҙ ваҡиғалар яңынан-яңы балаларҙың йәйге ялын сифатлы һәм имен ойоштороу һорауына әйләнеп ҡайтырға мәжбүр итә. Был һорауҙар ошо көндәрҙә ҡала хакимиәтендә күтәрелде. Ошо көндәрҙә ҡала хакимиәтендә балалар һауыҡтырыу лагерҙары эше һәм балаларҙың йәйге мәшғүллеге һорауҙары буйынса ведомствоара комиссия ултырышы булып үтте. Көн тәртибендә беренсе тема күтәрелә. Улар иҫәбендә ҡаланан ситтә һәм ҡалала урынлашҡан балалар һауыҡтырыу лагерҙары эше ҡаралды. Значит, у нас сейчас 2 месяца лета остаются 2 смены в стационарных лагерях, плюс отдых, организованный в городе. Это дворовые площадки функционируют у нас, это праздники двора, и плюс нам нужно провести 2 профильных лагеря, но они будут работать в рамках стационарных лагерей. Юный спецназовец и Белая река. Төп һорауҙар иҫәбендә тау шаңдауы, йәшел имәндәр һәм ҡарлуғас ояһы лагерҙарын киләһе сменаға әҙерләү. Бының менән йыйылыусылар кадрҙар мәсьәләһен һәм ял үҙәктәрендә эшләүселәрҙең тейеш документтары булыуы тураһында мәсьәләне тикшерҙе. 32 человек состав и 50 техперсонал, административные медработники. Врач, медсестра, справки инсультивности почти в полном объеме собраны. Есть такие моменты, что люди в процессе смены будут носить, потому что не все в руках все получили.
Совет ултырышында шулай ук ата минетелген һәм учетта торган гаиләләрдә тәрбиәләнгән балаларның ялын оештыру һорауы каралды. Хакимият башлыгының урынбасары Наталья Лапшина бындай категорияле балаларды яйы ялга әүдем рәвештә яле битергә сакырды. Ултырыш адагында эскәчләр бүлегенең бәлек булмаган дәреше буенча бүлеге начальнигы лагерьда ризәкселәренә уларның территорияларында булган ниндәй дә булһа инциденттар турында вакытында хәбәр итергә кәңәш итте. В общем, я прошу руководителей лагерей сообщать незамедлительно о данных фактах. У всех есть мои сотовые телефоны, поэтому, чтобы не откуда-то мы узнавали и не знали, что сказать, а от вас, чтобы как бы мы могли ориентироваться в этой ситуации и как-то вам помочь. Хөрмәтле тамашачылар, бу безнең аздакы мәгълүмат булды. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе сорашканга тиклем, һау булыгыз.